قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Dalam riwayat ومسلمة. الفاتحة بالبركة إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جميع مشايخنا ومعلمينا، وخصوصا إلى أرواح مؤلف الكتب، وخصوصا إلى أرواح مقروء الكتب في هذا الدرس، الحبيب أحمد بن عمر الشاطري وابنه الحبيب محمد بن أحمد بن عمر الشاطري، ثم إلى روح الحبيب أحمد بن زين بن علوي الحبشي، أصولهم وفروعهم، تسيب وغشاهم الرحمة والمغفرة، اسكنهم الجنة واجعل ذريتهم، نفعنا بهم، يعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم. نية أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين، يرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين. على هذه النية وعلى كل ما نوى من العمل الصالح الجامع الشامل لخيرات الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. Sampai mana semalam? شروط المنفعة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير، النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Syurutul manfaah. Nah, ini semalam, ya, kita membahas tentang bab ijarah atau bab menyewa barang. Kaya apa tata cara urang handak menyewa barang. Menyewa kada mesti menyewa barang pang lah, menyewa jasa urang pun juga masuk dalam bab menyewa. Menyewa jasa. Nah, seperti misalnya jasa pengiriman misalnya lah, jasa ekspedisi misalnya J&T, nyewa jua ngarannya, nyewa urang untuk menyampaiakan barang kita ke suatu tempat, menyewa jua. Jadi menyewa ada kalanya menyewa barang, ada kalanya menyewa jasa seseorang. Kaya apa caranya menyewa? Nah, syaratnya semalam sudah kita baca beberapa, yaitu nang pertama dulu masalah menyewa sesuatu itu, ya, ada mempunyai beberapa rukun. Di antaranya sigot, ijab kabul. Syaratnya sama lawan ijab kabul jual beli. Ya kah? Nah, kemudian anu, biaya. Urang menyewa barang pasti ada biaya. Nah, syarat biaya semalam sudah dibaca. Biaya napa? Biaya menyewa barang atau menyewa jasa tadi. Di antaranya apabila jasanya itu atau barangnya nang disewa itu, anu, hadang dulu lah. Bukan barangnya, tapi napa? Biayanya. Amun biayanya nitu tertentu, biayanya itu tertentu, kaya apa maksudnya tertentu? Dengan biaya, misalnya pakai rupiah, kalau misalnya 1 juta rupiah ini, nya membawa duit, duitnya napa? 1 juta rupiah. Nah, aku menyewa, aku menyewa napa misalnya, aku menyewa mobil, ya kah, biayanya dengan 1 juta rupiah ini, betentu ya kalo, 1 juta rupiah ini nang ada di tangan inya. Nah, maka disyaratkan harus napa? Harus terlihat biayanya tadi. Jangan goib, kada kelihatan. Nah. Kemudian biayanya, ongkosnya itu harus jelas. Kalau pakai rupiah, ya, anu, berapa lambar rupiahnya? Biayanya itu misalnya pakai ratusan kah atau pakai, anu, pakai 50-an kah? Pakai 20-an kah? Harus jelas, harus detail jar. Berapa banyaknya? Napa jenisnya, rupiah kah atau lain rupiah kah? Ya, banyaknya berapa? Sifatnya napa? Harus jelas. Nah, amun seandainya biayanya tadi tidak tertentu. Tamam. Contoh kada tertentu nang kayapa biayanya, misalnya aku sewa mobil seharga 1 juta rupiah untuk sehari misalnya, mana sejutanya? Bisa diambilnya dari bank, bisa diambilnya dari dompet, bisa diambilnya dari rumah. Nang penting sejuta. Tuh ngarannya kada tertentu duitnya, biayanya. Nah, amunnya seandainya inya kada tertentu, maka disyaratkan inya harus jelas. Harus jelas. Sejuta, sejuta napa? Rupiah. Ratusan berataan sejutanya. Oh, ini dikit lah. Nah. Kemudian biayanya harus diserahkan sewaktu akad. Amun seandainya biayanya tadi, seandainya anu, akad sewanya tadi fid dhimmah. Akad sewanya tadi fid dhimmah. Apa fid dhimmah nitu? Inya semalam, ya kan, di bab menyewa barang ini kita bagi menyewa barang itu kepada dua. Ada kalanya barangnya nitu tertentu, ada kalanya kada tertentu. Contoh urang wahini amunnya menyewa napa semalam? Amun menyewa mobil, ya kah? Inya kan nang penting nang disewanya nitu mobil Avanza misalnya, atau mobil napa misalnya mereknya itu ja. Nang mana kan, nang mana kan, nang penting mobil Avanza. Nah, berarti ngini kada betentu mobilnya. Amunnya mobilnya kada betentu, maka itu masuk dalam ijarah zimmah. Lamun ijarah zimmah, maka uangnya harus kontan di majelis akad. Harus kontan di majelis akad. Beda halnya kalau seandainya ijarahnya nitu betentu. Contoh misalnya, aku sewa mobil ikam nang ini. Mobilnya jelas, mobil ikam nang ini. Itu ngarannya ijarah ain. Itu walaupun bayarnya belakangan kada masalah. Paham lah? Jadi ada kalanya inya kan dalam menyewa barang tu dua. Ada kalanya apa? Ada kalanya barangnya, ada kalanya biayanya. Barangnya ngini ada kalanya tertentu, ada kalanya kada tertentu. Amunnya tertentu, barang ini nang aku sewa tertentu. Mun kada tertentu, aku handak menyewa mobil Avanza, nang mana kah mobilnya? Serah aja. Dua sistem sewa menyewa ngini mempunyai hukum nang berbeda. Amunnya nang disewanya barangnya tertentu, maka inya boleh menjulung duitnya napa? Belakangan. Aku menyewalah mobil ikam nang ini jar. Mobil ikam nang ini jar, aku sewalah jar. Maka inya boleh menjulung duitnya belakangan, kada mesti harus di tempat inya baakad. Tapi kalau seandainya aku sewa mobil Avanza nang ada di rentalan ikam ngini, nang mana kah ikam julung barang aja asal Avanza. Nah, maka duitnya harus tunai di majelis akad. Paham ai lah? Dan ini rata-rata semalam sudah kita padahi nang sistem menyewa barang nang kaya ini, gaya nang kaya ini, ini banyaknya biasanya pada napa? Pada transportasi. Apalagi model kaya pesawat modelnya, kita handak naik pesawat, pesawat napa? Garuda misalnya atau Lion misalnya lah. Betentulah pesawat Lion nang ini kada. Nang penting pesawatnya Lion. Nah, apabila kita menjulung duit, munnya pesawat tuh biasanya pasti di muka. Nah, ini sesuai lawan madhab kita. Ya kah, munnya seandainya apa? Seandainya anu barangnya atau ya manfaatnya itu anu fi dzimmah, kada betentu, maka pembayarannya di muka. Ini salah satu syarat. Kalau kaunuha halatan musallamatan fil majlis fi ijaratidz dzimmah. Tayyib. Nah, sekarang kita masuk ke syarat manfaat. Apa manfaat sesuatu nang boleh disewa? Sekalinya kada berataan barang manfaatnya boleh disewakan. Ada jua sekalinya anu syaratnya. Nah, di sini jar sidin syurutul manfaati khamsatun. Bermula syarat-syarat manfaat ada lima. Kaunuha mutaqawwimatan, keadaannya bernilai, ya, mutaqawwim. Ai laha qimah, baginya ada nilai. Nah, jadi manfaat nang disewa harus bernilai. Maka ujar fuqaha, kada sah menyewa orang untuk menawarkan barang seseorang, karena menawarkan barang seseorang tuh cuma beberapa kalimat nang kada maulah uyuh. Sah. Karena itu jar, fala yasihhu isti'jaru syakhsin lima la yat'ab ka kalimati bai'in, seperti kalimat menjual. Nah, sekalipun itu maulah barang tadi laku. Kenapa? Karena itu manfaatnya kada bernilai, hanya sekedar kata-kata. Walaupun zaman wahini, ya kah, anu, istilah endorse kah, endorsement. Oh, itu sudah di mana-mana ada ya kalo. Masuk dalam sini deh. Taib. Kemudian syarat manfaat kedua, wa kaunuha ma'lumatan, dan keadaannya jelas. Ya. Jelas barangnya, jelas kadarnya, jelas sifatnya. Nah, ainan wa qadran wa sifatan. Amunnya, ya kah, amunnya tertentu barangnya, maka jelas barangnya nang mana. Amunnya seandainya kada tertentu, nang tadi seperti handak menyewa mobil, nang mana kah mobilnya itu serah aja. Maka disyaratkan jelas pada kadar dan sifatnya. Sifatnya. Nah, Avanza misalnya, mobil Avanza, jelas ya kalo. Menyewa mobil banar aja, belum jelas lagi, mobil tuh banyak. Ada nang muat kipit sedikit, ada nang muat banyak. Ya kah? Nah, ada nang muat lima ikung aja mobil, ada nang muat delapan ikung, ada nang muat 20 ikung. Nah, amunnya orang menyewa mobil tingkas kaya itu aja, kada disebutnya lebih jelas, maka napa? Kada sah. Karena manfaatnya harus maklum, jelas. Syarat ketiga, wa kaunuha maqduratat tasallum, dan keadaannya mampu diserahkan. Maqduratat tasallum. Syarat nang keempat, wa kaunuha waqi'atan lil mustajir, dan keadaannya, ya, waqi'atan lil mustajir. Nah, sah. Ya, lil mustajir, bagi orang nang menyewa. Nah, maka kada sah menyewa orang untuk ibadat nang di dalamnya wajib berniat dan kada menerima gantian. Kada sah. Kenapa? Karena amunnya orang mengambil upah nitu, inya kada sah inya lakukan. Alah, sedangkan syarat manfaat tadi, keadaan manfaatnya itu tadi sah untuk orang nang mustajir, orang nang menyewa. Kaunuha waqi'atan lil mustajir. Wa kaunuha ghaira mutadamminatin istifa'a ainin qasdan. dan keadaannya tidak mengandung, ya, istifa'a ainin qasdan, akan menggunakan barang secara qasad, secara dikehendaki. Nah, contohnya misalnya urang misalnya menyewa pohon durian, kebun durian. Apa tujuannya? Handak memutik buah nang gugur di pohon durian tadi. Bolehlah itu kalau boleh. Kenapa? Karena di dalam sewanya itu terkandung, ya, memanfaatkan barang secara kehendak. Ini syarat nang kelima, bahwasanya manfaatnya itu, ya, di dalamnya tidak terkandung, apa jar kita, menghabiskan suatu barang secara qasad. Contohnya seperti orang menyewa pohon, bukan nyewa pohon, menyewa kebun durian. Kada mau pang orang menyewa kebun durian banar ja, pasti nang dicarinya apa? Duriannya. Berarti apa? Di situ, di dalam inya menyewa kebun, terdapat menghabiskan suatu barang secara dikehendakinya. Dan itu kada sah. Nah, jadi kaunuha ghaira mutadhamminatin istifa'a ainin qasdan. Taib. Nah, inilah syarat-syarat manfaat pada menyewa barang. Syartu aqidil ijarah min muajjirin wa mustajir. Syarat orang yang berakad menyewa. Ya, syarat orang yang berakad menyewa min muajjirin, baik daripada penyewa, wa mustajirin, dan orang yang menyewa. Syartu aqidil bai'i adalah syarat orang yang berakad jual beli min bai'in wa mushtarin. Daripada penjual dan pembeli. Siwa islamil mustajiri li muslimin, selain Islam orang nang napa? Orang nang menyewa bagi orang muslim. Artinya orang muslim boleh bekerja di mana? Di tempat orang kafir, kada masalah. Orang muslim mengambil upah dari orang kafir, apakah boleh? Boleh. Boleh. Nah. Nah, suratu ijaratil aini, gambaran, ya, ijaratil ain, menyewa barang tertentu. Kayak apa contohnya? Nah, an yaqula Zaidun li Amrin, bahwa berkata oleh Zaid kepada Amr, "Ajartuka hadzihid dara sanatan." Aku sewakan kepada engkau ini rumah sanatan, setahun. Ini rumah, betunjuk, ini rumah. Itu ngarannya sewa betentu, sewa barang betentu. Litaskunaha, agar engkau diami, bimi'ati dinarin, seharga 100 dinar. 100 dinar. Fayaqulu Amrun qabiltu. Maka berkata oleh Amr, "Aku terima." Nah, amunnya gambaran ijarah zimmah pang, suratu ijarati zimmah, an yaqula Zaidun li Amrin, bahwa berkata oleh Zaid bagi Amr, "Alzamtu zimmataka hamla hadzal burri ila baladi kadza bihadzad dinar." Aku melazimi atau aku lazimkan akan tanggunganmu membawa ini napa? Membawa ini gandum ila baladi kadza, ke negeri A misalnya. Ke mana misalnya? Mulai Martapura sini ke Banjarmasin misalnya. Inya bos anu pang, bos gandum. Jadi memasok napa di Banjarmasin. Qala alzamtu zimmataka hamla hadzal burri ila baladi kadza bihadzad dinar, dengan ini dinar. Fayaqulu Amrun qabiltu, maka berkata oleh Amr, "Qabiltu, aku terima." Di sini di mana ijarah zimmahnya? Yaitu inya melazimi tanggungan orang untuk membawakan gandum ke kota A. Kada mesti si pulan nang membawa, boleh jadi wakilakannya lawan orang lain, kada masalah. Ini ijarah zimmah. Taib. Ala kulli hal. Nah, habis masalah ijarah. Ini bab selanjutnya, bab Ihyaul Mawat. Ini secara umum aja, ya, bahwa anu, Ihyaul Mawat ini bab membahas tentang menghidupkan tanah tak bertuan. Menghidupkan tanah yang tak bertuan. Jadi tanah ni kadada ampunnya. Mun wahini jarang pang sudah, mun bahari di wadah kita sini karena banyak hutan, ya kah, dan negara kada mengklaim misalnya nih milik negara misalnya. Maka amun seandainya hutan tadi ditabasinya, kemudian diciriinya, diandakinya patokan-patokan, maka tanah nitu bisa menjadi milik hak inya. Nah, tanah tu, anu, hutan tu kan tanah tak bertuan, kadada ampunnya. Selama kada diklaim negara, negara mengklaim ini tanah milik negara, oh, lain lagi. Nah, ini di dalam fikih diaturakan nang kayapa tata cara memiliki tanah nang kadada ampunnya. Di dalam fikih dingarani Ihyaul Mawat, menghidupkan tanah nang kadada tuannya. Jangan diartii menghidupakan urang mati lah. Ihyaul Mawat, menghidupkan urang mati lah. Nah, Ihyaul mawati alladhi yatarattabu alaihi milkuh, menghidupkan tanah tak bertuan. Alladhi yatarattabu alaihi milkuhu, yang tersusun atasnya milkuhu, memilikinya, memiliki tanah tadi. An yuhayyi'a kulla syai'in minhu, bahwa ia mempersiapkan akan segala sesuatu daripadanya. Lima yuqsadu minhu ghaliban, bagi sesuatu nang dikehendaki daripadanya pada kebiasaan. Nah, artinya tanah ngini handak diulah jadi napa? Lamun handak diulah jadi pahumaan, persiapkan inya layaknya pahumaan, ulahakan aliran banyu, ya, kayapa urang bahuma, persiapakan tanah tadi untuk pahumaan. Mun handak diulah jadi rumah, persiapkan inya untuk diulah jadi rumah, berarti napa? Tajaki tihang, ya, atau apa segala macam. Dengan itu maka tanah tadi menjadi hak milik urang nang mempersiapkan tadi. Nah, kita hidup di zaman wahini, jadi kada tapi ada lagi nang kawa di apa, kawa dihidupakan tanah nang kada batuan, berataan tanah bertuan berataan sudah. Nah, nah, tanah nang mana nang kawa dimiliki dengan menghidupakannya? Jar sidin, al-mawatul ladzi yumlaku bil ihya. Tanah yang dapat dimiliki dengan menghidupkannya. Ya. Ardun lam ta'mur fil Islam, adalah tanah yang belum apa, belum terbangun, belum terbuka fil Islam, pada ketika Islam. Artinya tanah ngini dasar kadada pernah makmur sebelumnya. Kaya hutan tadi. Ini kawa dihidupakan. Dengan cara napa? Tabasi hutannya, andaki patokan-patokannya. Nah. Walam takun harima amirin, dan bukanlah ia napa, harima amirin, yakni tanah sekitar orang nang apa, orang nang memakmurkan atau orang nang membuka tanah yang lain. Artinya, misalnya ada hutan, ya kah? Ada sepetak dihidupakan urang sudah. Tanah nang di sekitar tanah nang dihidupakan tadi tu nah, itu ngarannya harim. Harim tadi kada bulih inya apa? Inya hidupakan. Kenapa? Karena walaupun inya itu tu tidak, anu, bagian daripada tanah urang nang menghidupakan nang pertama tadi, tetapi itu adalah tanah sekitar, tanah sekelilingnya. Kada bulih jua. Harim amir bahasa Arabnya. Nah, nang kaya apa gambaran mahidupakan tanah tak bertuan tadi? Nah, sidin, suratu ihya'il mawat, gambaran menghidupkan tanah tak bertuan. An ya'mida Zaidun, bahwa menyengaja oleh Zaid, ila buq'atin, ke suatu tanah, ke suatu tanah, minal mawati, daripada yang tidak bertuan, nang kadada ampunnya, liyaj'alaha maskanan, agar ia jadikan tempat tinggal, handak diulahnya rumah. Jadi inya melihat hutan, nah, hutan ini jar sorong tabasi jar, kena sorong ulah rumah di sini jar. Boleh lah, boleh amun seandainya kada, balum apa, balum dihidupi urang lain. Fayahutaha bibina'in, maka ia pagari dengan bangunan. Fayahutaha bibina'in. Wa yansiba 'alaiha baban, dan ia, napa jar kita, ia bikin, ya, ia letakkan 'alaiha, di atasnya, di atas bangunan tadi, baban, akan pintu. Wa yusaqqifa ba'daha, dan ia meatapi sebahagiannya. Nah, ciri-cirinya sudah ada, sudah ampunnya, sudah ada ampunnya, sudah pemiliknya, diulah bangunan pondasi sedikit, andaki pintu, kemudian sebagian bangunan tadi andaki atap, maka dengan itu inya memiliki tanah nang inya hidupi. Baik. Nah, ini kada tapi terpakai jua pang untuk kita lah. Nah, habis masalah Ihya'ul Mawat. Wallahu a'lam bissawab. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وأنه تعالى حي عالم مريد قادر متكلم. Tingkes muridun kah semalam? Muridun ya kalo. Nah, sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha hidup, lagi maha alim, maha mengetahui, muridun, lagi menghendaki. Ini semalam, anu, kita masih berada di sifat, ngarannya sifat ma'nawiyah. Ini kan ada sifat ma'ani, ada sifat ma'nawiyah. Sifat ma'aninya kada disebut sidin di sini. Langsung sifat ma'nawiyah. Inya karena antara sifat ma'ani dan ma'nawiyah nitu inya saling terhubung, saling terikat. Ya, karena sifat ma'nawiyah adalah dampak dari sifat ma'ani. Nah, Allah Ta'ala bersifat maha menghendaki karena Allah bersifat iradah, bakahandak. Allah Ta'ala bersifat maha kuasa karena sidin bersifat kuasa. Jadi antara sifat ma'ani dan ma'nawiyah saling terhubung. Lelazimannya aja kita, lelaziman Tuhan bersifat kudrah, sidin bersifat qadir, maha kuasa. Lelaziman Tuhan bersifat iradah, berkehendak, Allah bersifat muridun, maha menghendaki. Nah, muridun ay lil kainat, mudabbirun lil hadisat. Allah Ta'ala menghendaki bagi segala alam nang mungkin. Nah, jadi kehendak Allah Ta'ala bertaalluk lawan alam. Sebagaimana kehendak, sebagaimana kuasa Allah Ta'ala juga bertaalluk kepada alam. Amun lawan mustahil kada bertaalluk kudrah Allah Ta'ala. Inya bertaalluknya lawan alam. Murid. Ini kita membahas muridun dulu, nah. Nang maha menghendaki. Maka kadada nang ada di langit, nang ada di bumi, sedikit, banyak, halus, gonol, baik, buruk, manfaat, mudarat, cilaka, bauntung, rugi, bauntung, ya kah? Kafir, iman, kecuali berataan itu atas dasar qada dan qadar dan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illahu. Karena itu dalam wirid kita, napa bunyinya setiap hari dalam Wirdul Latif, "Ma sya Allahu kan, wa ma lam yasya lam yakun." Napa aja nang Allah kahandaki terjadi. Tapi lamun Allah kada kahandaki, kada terjadi. "Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Nah, maka alhamdulillah kita dikehendaki Allah Ta'ala termasuk orang nang hadir di perkumpulan nang baik. Karena inya kaya itu jar, munnya kita handak tahu di mana posisi kita lawan Tuhan, lihatilah di mana Sidin memposisikan kita. Oh, mun kita berada di posisi diletakakan Sidin di tempat nang baik-baik, ketuju, ya kah, sumbahyang rajin, ketuju ke langgar berjamaah, apa, oh, berarti Allah Ta'ala handak kebaikan dan orang itu. Nah, oh, ketuju nuntut ilmu, oh, berarti Allah bakahandak orang tu jadi orang baik. Dalam hadis jar Rasulullah, mun Allah handak orang tu menjadi orang baik, dikehendaki Tuhan inya itu mendapat kebaikan, Allah pahamkan agama. "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Nah. Muridun qadirun, maha menghendaki lagi maha kuasa. Qadir. Kuasa atas mengadakan dan meniadakan sesuatu. Qadir. Kudrah Allah Ta'ala bertaalluk, ya kah, kepada nang mungkin tadi, ya lah, kepada alam nang mungkin ada, mungkin kadada. Nah, maka segala sesuatu nang terjadi pada kita atas kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum adanya sesuatu, maka kudrah Allah Ta'ala bertaalluk lawan itu ngarannya ta'alluq suluhi qadim. Ya kah? Inya sesuatu nitu Allah Ta'ala mampu melakukan, tapi iradah Sidin melakukannya di waktu tertentu. Maka sebelum waktu itu datang, ya, maka kuasa Allah bertaalluk kepada itu dengan taalluk ngarannya suluhi qadim. Artinya inya akan terealisasi, ya, layak untuk terealisasi, tapi kelak. Dan itu sudah termaktub sejak zaman dahulu, fil azali. Ta'alluq suluhi qadim. Naam. Lalu sampai waktunya, waktu Allah Ta'ala bakahandak maadakan sesuatu itu, Allah laksanakan dengan kudrahnya, maka berubah ta'alluq tadi dari suluhi qadim menjadi tanjizi hadis. Tanjizi hadis. Artinya, kudrah nang Allah Ta'ala rencanakan terjadi di waktu tertentu, terlaksanalah di waktu itu. Itu ngarannya tanjizi hadis. Nah, sebagaimana Allah Ta'ala menghendaki bahwasanya si fulan akan meninggal di waktu tertentu, maka sebelum inya terjadi, ta'alluqnya ngarannya suluhi qadim. Lalu Allah Ta'ala matiakan urang nitu memang di waktu nang Sidin kahandaki, maka ta'alluqnya itu ngarannya ta'alluq napa? Tanjizi hadis. Nah, jadi sebelum terjadi suluhi qadim, sudah terjadi ngarannya tanjizi hadis. Ini itu dibahas di dalam apa? Dalam tauhid. Di cuplikannya aja, ya lah. Cuplikannya. Jadi ta'alluq suluhi qadim ada tiga, ta'alluq tanjizi hadis ada tiga. Ada ngarannya lagi sebuting kudrah ni ngarannya ta'alluqnya ta'alluq qabdah. Ta'alluq qabdah. Nah, itu pembahasan di mana di dalam tauhid. Ini kitab kita ini kada tauhid semata pang lah. Campur-campur. Nah, muridun qadirun mutakallimun. Mutakallim ini lagi maha berbicara. Tentu tidak seperti makhluk. Makhluk berbicara dengan huruf dan suara. Mun Allah Ta'ala, kalam sidin itu kada berhuruf, kada bersuara. Sebagaimana kita ketahui, kalamullah kada berhuruf, kada bersuara. Mun kaitu jar, amunnya Al-Quran pang jar ada huruf, ada suaranya. Oh, huruf Al-Quran itu betul memang berhuruf, bersuara, tapi itu cerminan dari kalam Allah nang kada berhuruf, kada bersuara. Dan kalam Allah Ta'ala itu sifatnya qadim. Kalam Allah Ta'ala sifatnya qadim. Kalamuhu kawasfihil qadimi. Naam. Ibarat kata, ya, kalam Allah Ta'ala nang kada berhuruf bersuara nitu anu jar. Napa jar? Pohon. Maka kitab-kitab Allah nang Allah Ta'ala turunkan itu ibarat ambayang dari pohon. Dan ambayang bisa aja kelihatan dari berbagai sudut, bisa dua, tiga, ampat pohonnya sebuting aja. Ya kalo? Tapi ambayangnya bisa kada sebuting aja, bisa kembar ambayangnya, nang kaitu jua napa? Nang kaitu jua anu kitab-kitab Allah nang Allah Ta'ala turunkan, ada nang berbahasa Arab, ada nang berbahasa Ibrani. Ya kah? Anu Nabi Musa napa bahasa sidin? Abrani lah. Nggak salah tah. Nah, berarti napa? Turun kitab Taurat pakai bahasa sidin jua. Nah, berbagai-bagai lugat, berbagai-bagai bahasa, tetapi semuanya cerminan daripada satu pohon, yaitu kalam Allah nang kada berhuruf, kada bersuara. Karena itu Al-Quran itu dikatakan qadim dari sisi inya adalah cerminan dari kalamullah nang kada berhuruf, kada bersuara. Adapun nang tulisan nang di dalam Al-Quran itu baharu jelas saja. Pabila orang mencetak Al-Quran? Pabila? Hanyar aja kalo. Buktinya Al-Quran banyak nang puga-puga cetakan. Qadim tu lah. Nah, paham aja kita ya kalo. Nah. Nang kita baca Bismillahirrahmanirrahim, hanyar aja kita baca berarti napa? Qadim kah kada? Ada. Karena itu di dalam Zubad, yuktabu fil lauhi wa bil lisani yuqra kama yuhfadhu bil adhani. Al-Quran itu dibaca, ditulis, dan dihafal. Nah, nang dibaca, nang ditulis, nang dihafal itu hadis. Tetapi inti dari Al-Quran nang merupakan cerminan daripada napa? Daripada kalamullah nang kada berhuruf, kada bersuara, itulah nang qadim. Tetapi biar urang kada banyak salah paham, dikunci oleh ulama, sehingga ulama mun ditakuni, Quran itu baharu kah, qadim kah? Jawabannya qadim. Biar kada pusing. Padahal kan di Al-Quran tu qadim. Nah, Allah Ta'ala mutakallim. Maha berkata-kata, maha berbicara. Sami', maha mendengar, lagi maha mendengar. Basir, maha melihat. Sami'un basir. Kadada nang lepas dari pendangaran Allah Ta'ala. Napa aja nang kawa didangar, kadada nang lepas dari pendangaran Allah Ta'ala. Kaya itu jua, napa nang kawa dilihat, kadada nang dapat menghindar dari penglihatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami'un basir. Dan orang-orang terpilih, ya kah, inya mampu memusyahadahakan apa? Mampu memusyahadahakan, menyataakan rasa bahwa Allah Ta'ala melihat dan mendangar gerak-gerik inya pada setiap waktu, sehingga urang nitu berada di makam ihsan. Nah, itu Sayyidina Jibril datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyampukkan apa semalam, menyampukakan lutut dengan lutut kepada Rasulullah, lalu betakun, "Ya Rasulullah," napa jar? "Mahul Islam, mahwal iman," kemudian "mahwal ihsan." Lalu jar Rasulullah, "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak." Bahwa engkau sembah Allah seolah-olah engkau melihat sidin, melihatnya. Lamun engkau kada kawa melihat, maka sidin melihat engkau. Ya, Allah Ta'ala bersifat mendengar, melihat. Dan kita disuruh untuk merasakan dan menyatakan sifat, dua sifat Allah Ta'ala nang mendengar dan melihat dalam keseharian kita, sehingga seluruh gerak-gerik kita terawasi dan terkontrol, ya kah? Karena kita yakin, tahu betul bahwasanya segala gerak-gerik kita diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Maha Mendengar, Allah Maha Melihat. Innallaha sami'un basir. Sehingga orang nang berada di makam itu, penglihatan Allah menjadi penglihatan inya, pendengaran inya berubah menjadi pendengaran inya, pendengaran Allah berubah menjadi pendengaran inya. Mungkin apa itu? Artinya Allah Ta'ala bukakan apa? Sebagian daripada sesuatu nang kada kawa dilihat orang biasa dan kada kawa didangar orang biasa. Nah. Dalam hadis, "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Seorang hamba senantiasa mendekat kepadaku dengan mengerjakan segala nang sunnah sampai aku cinta betul dengan orang itu. "Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yubsiru bih, wa yadahu allati yabtishu biha." Apabila aku sudah cinta betul dengan orang itu, maka jadilah aku pendengarannya, nang inya mendengar dengan telinganya. Penglihatannya penglihatanku, pendengarannya pendengaranku, gerak-geriknya gerak-gerikku. Oh, kenapa? Karena orang menghayati Sami'un Basir, Allah Maha Mendengar, Maha Melihat. Maka orang itu meningkat keimanannya, berubah menjadi di maqam ihsan, merasakan muraqabah, merasakan musyahadah, sehingga orang tadi naik kepada apa? Bukan inya lagi nang melihat, bukan inya lagi nang mendengar, tetapi inya mendengar dan melihat dengan penglihatan dan pendengaran Allah. Qala kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi wa basarahu alladhi yubsiru. Naam. Allah, Allah. Qala sami'un basir. Maka Allah Ta'ala kada sekedar mendengar, melihat, tetapi membalas nih. Bahayanya. Mendengar melihat ja kada masalah. Ini bisa maulah perhitungan. Sami'un basir. Ya'lamu kha'inatal a'yun, ia mengetahui akan mata-mata yang berkhianat. Allah mengetahui mata-mata nang bahianat, nang kaya curi-curi pandang kepada nang diharamkan Allah. Mun manusia kada tahu, pandangan ke situ nah kepala, soalnya dilihat sebelah situ, sebelah kanan mau sebelah kiri, kepala tegak lurus aja. Seakan orang khusyuk banar orang ini, makanya nah jar lelek-lelek ke sebelah kanan sebelah kiri, ya kah? Ini Allah tahu dan itu, ya'lamu kha'inatal a'yun, Allah mengetahui mata-mata nang bahianat. Allah mengetahui orang nang masuk dalam kamar mengunci lawang. Napa nang diudaknya, Allah lebih maha mengetahui. Sami'un basir. Di luar pina maalim banar tuh lagi. Sakalinya sudah masuk dalam kamar, ya kah, bakunci lawang, alam sani, alam lain, ya kah? Di luar di hadapan urang malaikat. Sakalinya masuk dalam kamar, iblis aja minder, iblis minder. Bangat pada undang ini jar iblis. Nah, napa? Segala macam dunia ada dalam napa? Dalam kantong ini. Jar guru kita, Al-Habib Abu Bakar Masyhur, jar sidin, wah, bahari jar sidin urang munnya handak maksiat ngalih banar. Tapi wahini jar sidin urang handak maksiat, tinggal masuk dalam kamar, seluruh dunia ada di tangannya. Handak melihat napa aja ada. Mun urang nang lahir tahun 80-an, tahun 70-an, apalagi makin ke atas, kadada tetamui. TV aja kadada bahari. Apalagi nan radio aja kadada. Ini Guru Khairan bahari jar sidin, awal-awal jar sidin, napa, radio ada jar sidin. Ya kah, bahari sidin tinggal di mana tah, di Kaintan kah, Guru Khairan tah? Jar sidin ada urang membawa radio jar sidin ke tengah pehumaan. Setelnya radio tu deh. Kisahnya urang nang bahuma mangatam apa segala macam ampihan, mencari pulilik-pulilik di mana suara tadi. Sakalinya tertuju ke sebuah gubuk, sakalinya urang ada menyetel radio. Kisahnya sakampungan tuh mikirakan nang kaya apa kisahnya dari benda nang halus ngini keluar suara urang. Manusianya kadada. Awal-awal elektronik ada nih bahari nih. Oh, sampai ada TV hitam putih bahari, sampai ada TV berwarna, sampai ada segala macam tatawur, berkembang, dunia berkembang, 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 sampai ada HP bungul. HP bungul, HP pintar kah? Buhannya nyambat smartphone pang lah. Tapi banyak membungulakan urang gitu lah. Buhan penuntut ilmu kada tapi kawa murajaah lagi. Kenapa? Dah. Nah, bahari ada TV aja, mun handak melihat TV nang pina handak nonton macam-macam, ada kuitan jaga lagi. Kena maalih. Inilah. Tapi amunnya sudah HP nggih, Pak, kawa dibuat dalam kontong. Nah, ini nih. Allah tahu. Nah, itu intinya tah. Oh, Allah tahu aja. Ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah mengetahui mata-mata nang berkhianat. Nah. Wa ma tukhfis sudur, dan apa nang disimpan oleh hati, disimpan oleh dada, Allah tahu. Nah. Wa ya'lamu sirra wa akhfa, dan Ia mengetahui akan rahasia. Rencana kita Allah Ta'ala tahu, rencana baik, rencana buruk Allah tahu. Wa akhfa, dan yang lebih samar daripadanya. Apa nang lebih samar daripada rahasia? Yaitu geretek hati. Nang terlintas, bahkan nang terlintas, kan kita manusia ini kadang kada kita bicarakan dalam hati, tapi tang ada tebayang ja tek itu geretek satumat nah. Itu Allah Ta'ala tahu lawan geretek hati kita nang bahkan kada sampai sedetik lewat di kepala kita, Allah Ta'ala tahu. Allah ya'lamu sirra wa akhfa, mengetahui rahasia dan yang lebih samar daripada rahasia. La ilaha illallah. Khaliqu kulli syai'in wa huwal wahidul qahhar. Pencipta segala sesuatu. Oh. Canggih kaya apa aja manusia kada kawa menciptakan sesuatu persis nang kaya ciptaan Tuhan. Ada. Dalam Al-Quran, jar Allah Ta'ala, ya kah, Tuhan-Tuhan nang disembah selain daripada aku, patung-patung berhala. Ayo, jar Tuhan, silakan bekumpul patung seluruh dunia, persatuan patung seluruh dunia nih, ya kah? Organisasinya besatu berataan, ulahakan jar sidin seekor lalat aja sebuting. Kawalah? Kada kawa. Innal ladzina tad'una min dunillah la yakhluqu dzubaban walau ijtama'u lah. Napa aja nang kamu sembah dari selain Allah, kada kawa menciptakan walau seekor lalat. Dha'ufat talibu wal matlub. Lemah nang menyembah lemah, nang disembah lemah. Dha'ufat talib wal matlub. Dokter secanggih napa aja paling kawa beulah robot. Ya, ulahakan lalat nang persis sama lawan ciptaan Tuhan, persis nang beruh, nang bersayap, sayapnya sama lawan kita Tuhan, matanya sama lawan kita Tuhan, kada kawa. Secanggih-canggihnya dokter, silakan ulahakan nang persis lawan kita Tuhan, kada kawa. Nah, ini bukti Allah Ta'ala aja sorongan nang kawa menciptakan sesuatu. Khaliqu kulli syai. Khaliqu kulli syai. Wa huwal wahidul qahhar, dan Ialah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Al-Wahidul Qahhar, esa di dalam ketuhanan, esa di dalam zat, sifat, dan af'alnya. Nah, lagi Maha Perkasa nang mengurusi seluruh makhluk, yang melaksanakan seluruh hukumnya dengan apa aja kita, dengan paksaan. Orang handak kah, kada kah, Allah Ta'ala memutusakan A, A. Allah Maha Perkasa. Khaliqu kulli syai'in wa huwal wahidul qahhar. Kadada seorang pun nang kawa menolak, ya kah, garis takdir nang sudah Allah Ta'ala takdirakan. Allah Maha Perkasa, apapun nang Sidin kehendaki, itulah nang terjadi. Nah, adalah raja nang kawa kene? Kada kawa. Mun raja wadah kita sini aja, mun didemo urang, kada jadi terbit peraturannya lah. Ya kan, ada demo sedikit, kada jadi. Kada qahhar. Amunnya napa? Amunnya Allah Ta'ala, Sidin Maha Perkasa, Maha Mengerasi. Seluruh makhluk tunduk di bawah Sidin. Mau kada mau, napa nang takdir Sidin, itulah nang terjadi. Khaliqu kulli syai'in wa huwal wahidul qahhar. Nah, tinggal cara makhluk aja lagi mensikapi kudrah iradah Tuhan, qada dan qadar Tuhan. Inya qada dan qadar Tuhan pasti terjadi. Cuma urang nang masing-masing menyikapi. Munnya qada nang nyaman, ya nyaman aja, bersyukur. Tapi munnya qada nang ngalih ni nah, banyak nang meng'itiradh lawan Tuhan. Qada Tuhan pasti terjadi, cuma urang ni terima kah kada kah? Mun kada terima, ya qada Tuhan terjadi dan inya sakit, dapat dosa. Ya lah, mun meng'itiradh Tuhan, dosa meng'itiradh Tuhan. Tapi munnya urang ditakdirkan Allah kena bala, sabar, nah ini dapat pahala. Ini qada Tuhan pasti terjadi, tapi kembali kepada manusianya masing-masing, bagaimana cara menyikapinya. Kata-kata hari ini nih lah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da law wa lim wa kaif, qaulu dzil hamaq ya'tarid 'ala Allah alladzi khalaq. Itu kalau dibaca di syair Syekh Samman dah. Law wa lim wa kaif qaulu dzil hamaq ya'tarid 'ala Allah alladzi khalaq. Ya Allah, jakanya nang kaya ini, jakanya. Jar arwah nini ulun, jakanya sudah mati, jakanya sudah masih hidup lagi. Ini jaka nih sudah mati, jadi kada mau terjadi, ini sudah mati jaka nih. Nah, jakanya, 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 jakanya. Kanapa? Kedua tak, jakanya le jar. Kanapa le kada nang kaya ini? Nang ketiga, kaifa? Bagaimana bisa? Itu tiga perkataan ini perkataan orang bodoh. Qaulu dzil hamaq. Law wa lim wa kaif qaulu dzil hamaq. Kenapa itu perkataan orang bodoh? Karena hakikat omongannya meng'itiradh Allah Ta'ala. Ya'tarid 'ala Allah alladzi khalaq. Dia sedang mengkritik atas Allah nang menciptakan inya. Jadi apapun qada dan qadar Allah Ta'ala, ya legowo aja, terima aja ya. Itu napa? Kada usah diucapi jakanya kenapa kok bisa, karena itu sia-sia, bahkan bedosa karena hakikatnya mengeritik Allah Ta'ala. Nasallallahu salamah wal afiyah. Wallahu a'lam bissawab. Nah, minggu dudi anu, libur dulu, insyaallah. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهل القرابة في القطر والثوب. رب فقنا وفقهم لما ترضي قولا وفعلا كرما ورزق كل حلال دائما وأخل الأتقياء ولمن أخذ بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وقر برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسلنا واغفر واستر أنت كرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والحكم كتاب في الناس شفاء وعلى الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، ما شاء الله.